ตกลงผู้ภาษาไทยภาษาอังกฤษเรียกว่ามีคน อังกฤษก็ได้ Would you like to move up a bit closer? It's such a big hall and everyone's so far away. Does anyone have any questions they would like to ask in particular? Anything they'd like to talk about? Yes. What would you? You have? Yeah. It's not a sort of direct question, but maybe so what you're saying. Yes. Yeah. I've been meditating for a few years. It used to be infrequent. Mm-hmm. And in the last maybe 5 to 6 months, I've been getting disciplined every day. And sometimes it calms me down. But since I've been doing more regularly, sometimes I found some other things happening. Anger from 40 years ago suddenly popping up. Lots of other things, sort of insecurities, fears, resentments. At some points it's getting quite intense, almost like monkey mind going. All the negative stuff flying around. And I was sort of, what was with it? Yeah. And then I found a book. I forget the name of the Ajahn who written it, but it's working with the hindrances. And I just looked at a couple of pages and it started saying, when these negative things come up, the big mistake you can make is to say, I must get rid of it, which is what I was doing. It's this is bad stuff. I've got to get rid of it. And this book was actually suggesting make a friend of it. Almost see it as an opportunity. But then I was sort of reflecting on that as well, and I guess it's almost like clearing out a dirty room. Yeah, sure. Get used to it. But then you have to make a bigger mess and look at the mess before you can clean it up. But I don't know, it's just sort of my observations on what's going on in me. Yeah, good. Well, I think that like a persistent theme in talking to people when I come to West is that meditation has been extracted from its context in the Buddhist system of training. And when that occurs, then it can very easily just become like a stress reduction technique or something just to give a little bit of sense of peace and groundedness in your daily life. And certainly there's nothing wrong with that. But in the Buddhist teachings, meditation is particularly focused way of doing the very same work that you should be doing in the rest of your life, which is looking closely and trying to understand how things work, the way things are, how suffering arises, how suffering ceases, and so on. And my teacher, Ajahn Jayasaro, would say that it's like if you have a light, let's say, so light is usually a positive, this is used in a negative connotation here. If you want to put out a light, you can't do anything about the light itself. You go to the flame, which is producing
the light. And so the Buddha's teaching is that we're creating suffering for ourselves, and that the only way to stop doing that is to look within. And I think meditation can be compared to putting the mind under a microscope, so that all kinds of germs and things that can't be seen with the naked eye become visible. And so if you are starting to see all these kinds of resentments and angers, this is a good sign. This is basically mean you're doing the right thing. And it would be worrying if or be only a very superficial practice if this was not happening. So it's not that these things are a result of meditation, but now you're at that stage where you're able to see and to observe things that were invisible to you before. And as the book you read says, that the worst thing that you can do is to try to get rid of these things. And the reason for that is that the desire to get rid of something is one of the three main kinds of craving. So it's somewhat counterintuitive in the sense that you think, yeah, if you just want to hold on to something, that's obviously a craving which creates suffering. But wanting to get rid of it is similarly giving it an importance and a reality that it doesn't really possess. And you're also working from the wrong assumption that this is something that you have. So you have these things that you have to get rid of. Whereas the meditative viewpoint that you're trying to develop is to seeing these things arise and pass away according to causes and conditions. So with regards to the hindrances, the basic technique is very simply just to bring the mind back to the meditation object. And if these hindrances are not particularly deep-rooted, then they will gradually fade out. If you just recognize, and one way of looking at it is as if you're driving a car in a country or a place you've never been to before, and you take a wrong turn. So it's not a big deal, Well, yeah, it's quite natural to take a wrong turn, as you've never been here before, and you don't blame the road, or you don't blame the car, or you don't, it's just a car. Yeah, well, why not? And you just get back onto the road and carry on. So that's kind of patient, firm but patient, kind attitude, and that in itself is part of the training. That the ability to recognize more and more swiftly that you've lost your mindfulness of your object, and to recognize that and to put it down and to return to the object without feelings of discouragement or irritation or inadequacy or whatever. That in itself is the meditation. That's the way that you grow. You're developing this ability to recognize when you lose the plot of what you're, and ability to re-establish attention. I was recently read an account of some students of an Aikido master, a Japanese martial arts. And the student said to the teacher, all the years we've been studying with you, never seen you lose your balance. And the teacher says, I lose my balance all the time. But the difference is that I re-establish my balance so quickly that you don't see it. So that's a sense of keep coming back to the center. Now, if you have a particular hindrance persisting over a period of weeks and months, you bring your mind back and then find it's going again and again, then you have to apply some specific remedies or antidotes, if you like. So if the mind is consistently going off into fantasies of the sensual world, and that's not necessarily, there's a kind of spectrum of these
distraction from very coarse, maybe sexual desires and fantasies. But this hindrance also includes any kind of thought or kind of imagination that when you think about it, you just feel kind of cozy and pleasant, and it's so it can be about movies and theatre and music and food or anything that you enjoy, basically. And so it's that there's this natural movement of the mind which feels bored or uncomfortable with the present moment and just naturally wants to grasp onto something which it finds immediately pleasurable and enjoyable. And it's recognizing that. So if you find that bringing the mind back again and again is still, the habit is still pretty well entrenched, then take on the meditation on the unattractive parts of the human body. So whether it be hair of the head, hair of the body, nails, teeth, skin, or any part of the body that you find unattractive or disgusting, then you can bring that up as a meditation object. And the idea is that you're way off here over on the right, so you go way over here on the left, and then you bring your mind to the middle way. So it's not that you want to just develop this kind of perception of everything's disgusting and horrible, but it's a specific antidote for this tendency of the mind to dwell upon the pleasant, enjoyable aspects of experience and censor or turn them back on the other aspects. So the physical body is a good example in that when we dwell on thoughts of physical body of the opposite sex, then there's just certain elements of the physical body of a woman that we think about, and there are all other things, every much as part of their body as the parts we like to think about, but which we wouldn't think about at all. We don't think about someone with their nose running, think about them blowing their nose and having, or thinking of going to the toilet or things like this. But this is interesting that we can only sustain that kind of excitement and interest by blocking out all the elements of a very complex reality which don't contribute to that particular feeling. So it's opening the mind up to all those parts that we're shutting away. Similarly, if you're finding a lot of negativity coming up, and you just let it go, and it's still, then to develop this kind of loving kindness meditation as a specific meditation practice, again, to bring the mind back to the middle way. If you feel very lazy and heedless, then reflection on death is a very good meditation. So you have like a basic meditation practice. For instance, for most people, the meditation on the breath, and then you have like auxiliary meditations. Sometimes just to prevent the mind becoming stale, but also as a means of dealing with specific imbalances and specific hindrances that arise during the meditation. So let's keep going, and I don't know if you have a specific time of the day when you meditate every day, or if it's more kind of free flow. But I would suggest that it's a very good idea to have a meditation session when you first get up, first thing in the morning, because your mind is relatively free of thought. It's quiet. There's nothing going on, and what's most helpful about it is that if you keep monitoring your mental state in the succeeding minutes and hours, you begin to observe some incremental changes. It's not like something wow, but you just find a little bit more patient, a little bit more kind, a little bit more grounded, a little bit more mindful.
And it's when you can see very clearly that, yeah, this meditation, it does have an effect on the quality of life and every day. That's when, you don't have to push yourself anymore, and it really becomes consistent, because it's consistency and continuity rather than making some kind of heroic efforts for a short period of time and then just letting it go. It's like tends to be a pattern with most people. Okay. So I think what we can do, this is my suggestion, we'll alternate an English question and then a Thai question. How about that? Okay. So now we'll have a Thai question. Who's got a question? And if there's no, yeah? คำว่าธรรมะอืมอืมอ๋อแปลได้สิฮะคือคือเดิมเนี่ยไอ้ธรรมะมันไม่มีภาษาใช่ไหมคือนี่ก็คือความเป็นบรมศาสดาเป็นบรมครูของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงเข้าถึงสิ่งที่อยู่เหนือภาษาแต่ท่านสามารถอธิบายชี้แจงในภาษาคนภาษาสมมุติคือทุกภาษาก็สมมุติจริงๆในระหว่างการใช้ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษมันมีข้อดีข้อเสียทั้งสองภาษาคือข้อดีของภาษาไทยก็คือภาษาไทยเนี่ยมันเป็นศัพท์ไทยเนี่ยมาจากบาลีสันสกฤตกับสัก40%แล้วคอนเซปต์และแนวความคิดของพุทธศาสนาฝังอยู่ในภาษาดังนั้นมันจะถึงจะคุยกับคนที่ไม่เคยเข้าวัดพูดถึงทุกข์พูดถึงกิเลสพูดถึงบาปมันก็พูดได้พูดพอรู้เรื่องใช่ไหมแต่ว่าแค่คอนเซปต์แบบเบื้องต้นเนี่ยพูดกับชาวต่างชาติบางทีฟังไม่รู้เรื่องอันนี้ก็คือข้อดีของภาษาไทยแล้วเราสามารถที่สำคัญเราสามารถสอนธรรมะและคุยธรรมะระดับลึกซึ้งโดยภาษาชาวบ้านได้และเราดูจากครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือเช่นหลวงพ่อชาเป็นต้นท่านสามารถพูดสิ่งที่ยากโดยที่ใช้ภาษาง่ายๆอันนี้ก็คือข้อดีของภาษาไทยทีนี้ข้อเสียของภาษาไทยก็คือศัพท์บาลีสันสกฤตศัพท์เทคนิคหลายคำมาอยู่ในภาษาไทยได้นานหลายร้อยปีแล้วเพี้ยนความหมายมันเพี้ยนจากเดิมอย่างยกตัวอย่างง่ายๆคำว่ามานะในภาษาบาลีแปลว่าถือตัวถือตนถือว่าเราสูงกว่าเขาถือว่าเราต่ำกว่าเขาถือว่าเราเสมอกว่าเขานั่นคือมานะแต่ในภาษาไทยปัจจุบันก็กลายเป็นขยันใช่ไหมเนี่ยบางทีโยมก็ฟังไม่ถูกเชื่อว่าถูกแต่ที่จริงไม่ใช่แล้วคำว่าสันโดษใช่ไหมคำว่าสมถะหลายคำโอ้คนนั้นเขาสมถะมากก็หมายถึงว่าเขาแบบเรียบง่ายใช่ไหมแต่สมถะเดิมก็ไม่ใช่หมายถึงความสงบนั้นภาษาไทยมันจะมีข้อดีข้อเสียส่วนภาษาอังกฤษมันจะเสียที่ว่าในบางคำนั้นมันไม่มีคอนเซปต์โดยตรงอย่างเช่นเรื่องความกตัญญูกตเวทีมันก็มีคล้ายแต่ไม่ตรงกันทีเดียวหรือคำว่าบุญคำว่าบาปคล้ายมันก็พูดยากเหมือนกันเพราะนั้นบางทีก็ต้องขยายความอย่างเช่นคำว่าบุญเดี๋ยวก็เป็นที่ตกลงกันว่าจะแปลเป็นคำว่า merit แต่คนทั่วไปคนอังกฤษทั่วไปฟังคำว่า merit ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เพราะว่าไม่ใช่ศัพท์ที่เขาใช้ทั่วไปทีนี้เพราะนั้นเราก็ต้องขยายความว่าหมายถึงอะไรใช่ไหมแต่ที่จริงเราก็ควรจะถือว่าเป็น
เป็นบุญและเป็นโอกาสคือเมื่อเรามีลูกที่ไม่เข้าใจภาษาไทยก็บังคับให้เราต้องศึกษาให้เราถ่ายทอดได้คือเราคงเคยสังเกตว่าเราอยากจะทดสอบตัวเองว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจอย่างไรนะวิธีดีที่สุดคือพยายามสอนคนอื่นเพราะบางสิ่งบางอย่างนี่เราหลอกตัวเองว่าเข้าใจแต่ว่าพอจะต้องถ่ายทอดให้กับคนอื่นมันจึงรู้เลยว่าที่จริงไม่เข้าใจฮะก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมก็เลยรู้ตัวขึ้นมาว่าโอ้แต่ก่อนนะแม้แต่คำว่าบุญคำว่าบาปนะมันคืออะไรแน่ใช่ไหมดังนั้นก็อยากถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับก็เป็นบังคับให้เราศึกษาทีนี้ถ้าเราอยากจะหาความหมายของศัพท์ต่างๆนี่ก็ไม่ว่าอาจารย์อมโรอาจารย์พระที่นี่ท่านก็สอนธรรมะได้ถูกต้องตรงคำสอนพุทธเจ้าโดยใช้แต่ภาษาอังกฤษล้วนๆเพราะว่าสัจธรรมความจริงเนี่ยมันอันนี้ก็เป็นของสากลก็แล้วแต่ว่าจะอธิบายยังไงภาษาอังกฤษก็ทำได้Okay, another English question. There. Yes. It's such a difficult question, isn't it? And with the advances in technology, gathering pace was just changing. It's developing all the time. It's very difficult to lay down a standard this much and no more. What I see it more in terms of looking in terms of individuals and families, and in Thailand now there's huge interest in end-of-life care, and there are many people, my students, who go on workshops and retreats, learning how to take care and to be with people at the end of their life, because in Thailand, care for the elderly is one of the cultural treasures which is still very strong with all the modern development, and taking care of parents and grandparents is a big part of people's life in Thailand. And so there's a great deal of interest in how to help people or to be with people towards the end of their life. And part of this movement is this encouragement for people to write living wills, and now these are accepted in hospitals, and so encourage people and families to sit down and be willing to talk about these things before people reach that stage. Because if the elder or the parent says, I don't want to have all this technology, but then maybe they have a heart attack or they have some traumatic event, and then they have no say in the matter. And often it will be their children who make the decisions. And if the children don't agree, or you don't have the children on board, you may want to die a natural death, but it doesn't happen. And in families where people don't talk about death and dying very much, there's so much fear. And often what I see, at least in Thailand and Asian countries, is that the children's fear of death is projected onto the parents, so that they should do everything they can to extend the life of their parent, with whatever technology, that every moment counts. And it's really because they can't bear for their parent to pass away, rather than out of true compassion for the parent. So I see these things as family issues rather than
individual issues, and having everybody who's going to be involved to sit down and talk through these things. Again, there's great conflicts in families arise when maybe if there's more than one child wants to use every possible technology available to extend the life of a parent, and then the other child wants mother or father to die naturally. And it can cause great conflicts and anger and long-lasting resentments in families. So it's something to really talk about beforehand. But I think that having this written we call living wills in Thailand is a very good thing if you prefer not to have all this technology. As far as organ donation is concerned, I think it's not like a Buddhist. There's not a Buddhist position on this, basically. But I think that the wish to share and to donate your body to reduce the suffering of others is admirable. But I can understand why some people don't want to do it, and again, I think it's completely voluntary. So it's a matter of really bringing these things up and going through them and examining your motivations. And if you make a decision which is maybe not going to be so acceptable to the people around you, then taking some time to explain yourself and to really let people understand why you're doing things. Well, in terms of meditation techniques, there are innumerable ways of abandoning the hindrances. So, like samadhi begins when the hindrances we were speaking of before end. So that's, but the method which you use to take the mind beyond the hindrances is really depends on what suits you, what works for you, and concentrating on the sensation of the breath at the tip of the nose, or in the throat, or in the chest, or in the abdomen, are all equally valid if you sustain your attention on those points, or you meditate on loving kindness, or meditation on death. So there are discursive meditations as well as non-discursive meditations, when you focus thinking until thinking kind of burns itself out. And concentrating on a chakra is similarly legitimate. If you, it's just a matter of keeping your mind on that one spot. It's the same basic process. The importance of the Buddhist approach is that it's considered to be like we could call it like a holistic approach in which you're also developing mindfulness and care of your actions and your speech and your daily life, and developing wise ways of considering your life, and so you're developing a sort of a harmony
between body, speech, and mind, which will lead to the kind of calm and of whether it's jhana or whether it's fall short of jhana, which will then lead on to development of wisdom or vipassana. So meditation is seen within the context of this threefold training of action and speech, of the emotions and of wisdom. And so the kind of calm that it's not just an ability to calm the mind and to stop thinking, but it's this very rich calmness which bears within it the seeds of insight and understanding. ภาษาไทยคือที่จริงการสวดภาษาบาลีล้วนโดยไม่รู้ความหมายเท่าไหร่มันก็มีผลต่อตัวจิตใจก็เป็นวิธีฝึกจิตให้สงบได้มันก็เป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่งแล้วก็ถ้าเราสวดในหมู่บางทีก็จะทำให้เกิดปิติได้โดยที่เราไม่เข้าใจความหมายในบางครั้งนี่เราแปลได้แปลเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษแต่ถ้าถามว่าแล้วความหมายของภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยจะรู้หรือเปล่าใช่ไหมสมมติว่าเราแปลสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ใช่ไหมเราเคยเห็นไหมเหตุให้เกิดทุกข์เราก็รู้ความหมายแต่ตัวสมุทัยจริงๆแล้วก็ยังไม่รู้นิโรธก็แปลได้แต่เราก็รู้สิ่งนั้นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแม่จะแปลในภาษาที่รู้มันก็เป็นการรู้เพลินๆมันไม่ใช่ความรู้ที่แท้จริงแต่ตอนนี้ในเมื่อเราสวดหรือว่าทำวัดสวดมนต์แปลมันก็ดีแบบหนึ่งเพราะว่าคำแปลนี้จะมันค่อยซึมซับอยู่ในใจจนกระทั่งโยมอาจจะเคยเป็นหรือเปล่าว่าในชีวิตประจำวันนะบางทีมันจะมีอะไรอยู่ดีๆมันมีอะไรเกิดขึ้นนะก็บทสวดมนต์จะพูดขึ้นมาเองโดยเราไม่ตั้งใจใช่ไหมนี่คืออานิสงส์ผลดีของการรู้คำแปลมันก็จะมีธรรมะคำสั่งสอนพุทธเจ้าในภาษาแม่ของเราอยู่ในใจซึ่งโดยที่เราไม่ต้องตั้งใจมันก็พูดขึ้นมามันก็มีอาจารย์ที่ตัวไปที่ไหนแล้วมันก็มีกัลยาณมิตรอยู่ข้างในบางทีก็นะมาเข้าใจทำให้เกิดปิติในธรรมได้แล้วก็อ่านคำแปลก็ดีฮะคือที่อาตมามีพระลูกศิษย์เป็นพระฝรั่งอยู่ที่เมืองไทยก็มีปัญหาอะไรมากมายไม่สงบนั่งสมาธิก็ไม่สงบเดินจงกรมก็ไม่สงบท้อแท้ใจอาตมาก็เลยแนะนำให้ท่องพระสูตรแต่ไม่ใช่ท่องพระสูตรภาษาบาลีท่องคำแปลท่องเป็นภาษาอังกฤษล้วนแล้วก็เดินท่องด้วยแล้วก็เดินจงกรมสวดด้วยได้ผลนะจิตสงบแล้วก็มีความบางทีเราก็หาคำแปลแล้วก็ไม่ต้องสวดบาลีเลยเอาภาษาไทยล้วนนี่ก็ซาบซึ้งอีกแบบหนึ่ง
อืมเหมือนกับเราเข้าใจว่าสมมุติถ้าเราเข้าใจว่าเรารู้ว่าต้องไม่คิดต้องอยู่กับปัจจุบันต้องกำหนดลมหายใจต้องนับเหมือนหนูอ่านมาเยอะก็จะนับ1 ถึง 5แล้วก็ไป6แล้วก็ไป7แล้วก็วนรอบใหม่เหมือนทุกอย่างที่ไม่ว่าจะฟังมาอ่านมาเหมือนมันไม่ช่วยถึงแม้แบบในหัวมันจะว่างไม่มีความคิดอะไรเลยกำหนดลมหายใจได้อย่างที่เขาบอกว่าต้องทำแต่มันเหมือนคือสมาธิเนี่ยกับการฝึกจิตมันไม่ใช่ว่าต้องการจะหาหินมาทับหญ้าใช่ไหมคือถ้ามันมีเหตุให้เกิดทุกข์อยู่ในใจเราต้องกำหนดรู้ตัวทุกข์แล้วก็ต้องปล่อยวางสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์แล้วก็จะปล่อยวางได้ยังไงก็โดยอริยมรรคมีองค์8โดยทานโดยศีลโดยภาวนาการนั่งสมาธิก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งการให้ทานกันบางทีเราก็หมกมุ่นกับปัญหาตัวเองมากคิดสงสารตัวเองคิดวกไปวกมาพยายามไม่คิดได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ว่าการที่เราอย่างถือว่าเป็นปัญหาของเราเป็นเจ้าของปัญหาตัวนี้ฮะตัวร้ายที่ทำให้ไม่หายทุกข์สักทีนี่การเริ่มต้นนี่ก็เรื่องการให้ทานการพยายามช่วยเหลือคนอื่นทำอะไรเพื่อประโยชน์คนอื่นก็เป็นวิธีง่ายๆที่เราจะไม่ต้องอยู่กับตัวเองมากจนเกินไปทีนี้การอ่านการฟังก็ดีแต่ว่าให้เข้าใจว่านี่ก็คือเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นความพลัดพรากก็เป็นเรื่องธรรมดาเกิดขึ้นแล้วต้องดับไป Hello แล้วต้อง Goodbye มันก็ต้องมีอย่างนั้นก็พยายามดูว่าเป็นเรื่องธรรมดาคือการภาวนานี่ไม่ใช่เพื่อว่าจะไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งที่ไม่ต้องรับรู้ต่อสิ่งที่เจ็บใจแล้วที่ทำให้เราเป็นทุกข์แต่ทำให้เราจิตใจเราเข้มแข็งพอจะรู้ตามความเป็นจริงได้มันก็เป็นแค่นั้นแหละเป็นแค่นั้นเองเป็นเรื่องธรรมดาตามเหตุตามปัจจัยใช่ไหมเพราะนั้นถ้าเราคิดจะพยายามอยู่แบบไม่คิดอะไรซะเลยอยู่ในปัจจุบันมันไม่ได้หรอกอยู่ในปัจจุบันแบบนั้นก็แม้แต่พระอรหันต์จะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยไม่ใช่ว่าจะอยู่ในปัจจุบันจนถึงสนามบินนะมันต้องจองตั๋วเรือบินล่วงหน้าใช่ไหมแล้วมันคือปัจจุบันเนี่ยมันไม่ห้ามเรื่องอนาคตแต่ก็รู้ว่านี่คือความคิดอนาคตคือความคิดอดีตคือความจำนี่ถ้าเราอยู่ในปัจจุบันรู้เท่าทันความจำรู้เท่าทันความคิดอันนี้ก็คือการอยู่ในปัจจุบันแต่อยู่ในปัจจุบันคือไม่คิดอะไรเลยนะมันไม่ได้หรอกเรียกคนเมาเหล้าก็อยู่ในปัจจุบันใช่ไหมนี่สติรัชานก็อยู่ในปัจจุบันแต่เราก็ต้องมีความวางแผนคือต้องใช้ปัญญาที่เรามีปัญหาที่จะต้องแก้ไขหรือมีธุระที่จะจัดการก็ต้องดูว่าอันไหนต้องทำก่อนอะไรทำหลังจะทำยังไงจึงจะดี เวลาเราจะทำอะไรก็ต้องดึงความรู้จากอดีตที่เราเคยศึกษามาเพื่อแก้ปัญหาปัจจุบันไม่ใช่ว่าเจอปัญหาเมื่อก็เจอเป็นครั้งแรกอยู่ในปัจจุบันเพราะอดีตอนาคตคือความจำความคิดมันไม่ใช่สิ่งไม่ใช่เป็นผิดเป็นภัยเพียงแต่ว่ารู้เท่าทันไม่หลงอยู่กับความคิดไม่หลงอยู่กับความจำแต่รู้เท่าทันมันมาอีกแล้วสมมติว่าเรามีความคิดเศร้าตัวเศร้ามันมาอีกแล้วตัวเศร้าแต่ตัวรู้ว่าเศร้านี่มันไม่ใช่อันเดียวกันใช่ไหมเข้าใจไหมถ้าเศร้าแล้วก็รู้ว่าเศร้าตัวรู้นี่เศร้าไหมไม่รู้ว่าเศร้าไม่อยู่กับตัวรู้สิฮะไม่อยู่กับตัวเศร้า
ท่านสอนเหมือนกับว่ามีห้องหนึ่งแล้วก็มีเก้าอี้ตัวเดียวอยู่กลางห้อง เราไปนั่งอยู่ตรงเก้าอี้ตัวนั้นใครจะเข้ามาก็อยู่ไม่ได้นานเพราะไม่มีที่นั่งไม่มีที่พักเข้ามาก็ออกไปท่านเปรียบเทียบเหมือนเราตั้งสติอยู่ในใจอารมณ์ต่างๆเข้ามาไม่อยู่ไม่นานหรอกไอ้ตัวเศร้ามาแล้วก็ไปเสียใจเข้ามาแล้วก็ไปเดี๋ยวดีใจเสียใจจิตขึ้นจิตลงธรรมดาของมันแต่อย่าไปเอาจริงเอาจังกับมันไม่ต้องไปไล่มันออกมันก็ไปของมันเองถ้าเราไม่ยินดีต้อนรับเดี๋ยวมันก็ค่อยๆจางไปแต่มันเราจะไปกำหนดว่าอยากให้ความทุกข์นี้หายเร็วๆทำไมมันหลายวันแล้วมันยังไม่ดีขึ้นมันจะไปดูปฏิทินอย่างนั้นไม่ได้มันเป็นตามเรื่องของมันแต่เมื่อเรามีแผลถ้าเรามีแผลเนี่ยอยากให้มันหายเร็วแต่มันก็มีเวลาของมันใช่ไหมแต่เราจะทำอะไรได้ก็สำคัญที่สุดก็อย่าให้มันสกปรกรักษาแผลให้มันสะอาดเพราะถ้าสกปรกแล้วมันก็จะเป็นอักเสบแล้วก็ยิ่งหายช้านั้นเวลาเรามีทุกข์ทางใจนี่เหมือนเรามีแผลเราก็ต้องรักษาความสะอาดของมันไว้อย่าไปคิดปรุงแต่งอย่าไปว่าตัวเองอย่าไปว่าใครเป็นเรื่องของธรรมดาแหละเดี๋ยวก็ค่อยๆโอเค Okay, English question? Anyone? Yes. Yeah. Yeah. Well, you've probably noticed that in the Buddhist teaching, the Buddhist teachings are often expressed in groups of 3 of this and 4 of that and 5 of this. You may wonder why that should be the case. Well, one reason for it is for ease of memorization in those days when people didn't write things down. But more importantly, it's because the genius of the Buddha was to understand the organic relationship between virtues or between different mental states. So it's not just like this potpourri of you should be like that, you should be this quality and that quality, but the Buddha understood exactly how things work together. And so one of the key teachings you may be familiar with is we call the 4 Brahmaviharas, or divine abidings. And these are a group of metta, loving kindness, compassion, sympathetic joy, and equanimity. Now the 4th one is this interesting equanimity. We don't often think of equanimity as an emotion. We tend to think emotion is more kind of positive or negative, whereas equanimity is neither positive nor negative. But equanimity is the key factor. And in most of these groups of Dhammas, you'll find that there will be one of those in that group which will be a representative of wisdom. So it won't always be called Panya or wisdom, but it will be it will fulfill the kind of the wisdom function in that group. So when we want to help someone, we want to help someone be happy, we can't always do it. So what happens? Where do you put your mind when someone's suffering terribly and you want to help them and you can't? Or you want to help someone to be happy and you're not able to do that? Where do you put your mind? And so the Buddha says that's when you go to equanimity. So it's more like the sort of the neutral gear before you go into the positive giving modes of kindness and compassion. And this equanimity is the evenness of mind which comes from the reflection on the law of karma, that we all have
we're all the owners of our karma, the heirs to our karma, from the chant. And so sometimes people have to receive the fruits of their karma. And we do everything we can, but there's always that kind of factor X that there's no way of measuring, whether someone can be helped or whether it's the right time, whether people are ripe enough to be helped. And that's our refuge. So we give what we can give and do everything we can to help others. But it's never going to be, there's always going to be disappointments and failures, and then we have to say, yeah, this is the karma of this person right now. But when you say that, it's not like you just write somebody off. But if you, for instance, in the case you want to help somebody and they reject you, they don't trust you, they don't want to hear your advice, then you rest in equanimity. But there's that readiness there that if the situation should change and there is something you can do, then you're not writing them off and you say, okay, I don't care anymore. But you're saying, if things change, then I will be ready. But right now, this is just a time to rest and just to gather my own energies and just to be. As I have this, I've been going to China and Tibet a lot more in the last few years, and sometimes talking with monks of other traditions or Buddhists from Mahayana traditions. And so there's this kind of idea of Theravada as a sort of Hinayana, it's just sort of the selfish arahant kind of ideal. And I was to say, well, no, it's not that at all. I mean, it's the Buddha says that if you want to help others sustainably, effectively, and wisely, you have to attend to your own welfare. And we see this so often when people are fired by these ideals of service and renunciation, and yet after a year or two, they completely burn out, or they work in charitable foundations, and then they start off with very pure mind, and then after a while, maybe the power that they have or the praise that they receive goes to their heads because they don't know how to look after their own heart and mind. So the more that you can look after your own heart and mind, then the more energy you have and the more wisdom you have that you can help others. And don't forget that probably the most important thing that we give is not verbal. It's not what we do. It's who we are. And when someone is embodying those qualities of peace and kindness and compassion, then that means more to someone in pain than things that they do or things that they say. And so by caring for yourself, and you see this, we can't see that ourselves and we overlook that. But just that sense of calm and kindness, that's a great gift to people that you're giving already. And so look after that and cherish that. Yeah. Mm. Mm. ก็เลยคำกล่าวหาว่าดื้อนะมันก็มัน
มันก็เกิดว่าเราต้องการให้ใครทำอะไรตามใจเราแล้วเมื่อเขาไม่ยอมทำตามเราก็หาว่าเขาดื้อใช่ไหมนั่นไม่แต่หมายความว่าคำกล่าวหาว่าดื้อเนี่ยเราก็รับฟังไว้จะดื้อหรือไม่ดื้อมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของคนที่ผิดหวังหรือไม่พอใจที่เราไม่ทำตามแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องแยกแยะระหว่างการรักษาหรือว่าการยืนยันในหลักการของเราและการดื้อถ้าไม่ดื้อแปลว่าไม่รับฟังเหตุผลเลยคิดมั่นใจตั้งแต่ต้นว่าเราถูกเขาผิดเพียงแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเราถูกยังไงเขาผิดยังไงเท่านั้นเองอันนี้ก็คือดื้อแต่ถ้าท่านยืนยันในหลักการเราก็ถือว่าพระพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราถ้าเรามั่นใจว่าหลักการนี้ถูกต้องตรงตามคำสั่งสอนพุทธเจ้าเราก็สมควรจะยืนยันถ้าคนอยากชวนให้เราดื่มเหล้าชวนให้เราทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมแล้วไม่ทำเราก็ไม่ควรจะถือว่าเด้อใช่ไหมเพราะว่าเรามีหลักชีวิตเราก็ไม่ได้ถือว่าอย่างตาบอดเราก็รับมาด้วยปัญญาเราเป็นพุทธมามกะแล้วเราก็เป็นผู้ทรงศีลที่พุทธองค์กล่าวถึงผู้เป็นโสดาบันผู้ที่ไม่แต่ผู้ครองเรือนแต่ว่าบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเพราะพฤติกรรมความเป็นอยู่เป็นที่พอใจของเทวดาทั้งหลายคือเราไม่ต้องเป็นที่นิยมของคนรอบข้างทุกคนเรียกว่าถามตัวเองว่าที่เราทำนี้เราตำหนิติเตียนตัวเองได้ไหมถ้าบอกว่าไม่และข้อที่สองก็คือครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือถ้าท่านทราบทุกสิ่งอย่างท่านจะเห็นชอบไหมท่านจะเห็นด้วยไหมท่านจะตำหนิเราได้ไหมบางครั้งเราคิดว่าถ้าตัวเองตำหนิตัวเองไม่มีอะไรแต่ถ้าครูบาอาจารย์ทราบนะท่านจะว่าเราได้ไหมอันนี้ก็คือวิธีที่จะกลั่นกรองความคิดอีกชั้นหนึ่งมันอยู่ที่อย่างว่ามันอยู่ที่ความหมายของคำว่าดื้อส่วนมากเราใช้คำว่าดื้อในความหมายที่ไม่ดีใช่ไหมคือไม่รับฟังในเหตุผลจะเอาแต่ตามใจตัวเองอย่างเดียวแต่ถ้าเรารับฟังด้วยความเคารพในความคิดเห็นของคนรอบข้างรับพิจารณาด้วยเหตุผลแต่เมื่อพิจารณาแล้วไม่เห็นด้วยก็นั้นไม่ใช่ดื้อใช่ไหมดื้อก็คือไม่สนใจเขาจะว่ายังไงฉันก็จะทำอย่างนี้อันนั้นคือดื้ออยากคืออาตมาว่าในการสื่อสารมันไม่ใช่เฉพาะในเรื่องนี้เรื่องเดียวก็ต้องพูดในลักษณะการแลกเปลี่ยนและให้ข้อมูลเขาว่าเมื่อแล้วก็พูดเจาะจงอย่าไปพูดจะว่าคนนี้จะตักเตือนใครอย่าไปว่ากว้างๆหรือว่านิสัยใจคออย่าไปใช้คำว่าเป็นอย่างนี้ทุกครั้งหรือว่าไม่เคยเนี่ยมันเด็ดขาดเกินไปใช่ไหม
และพูดเฉพาะเจาะจงว่าเมื่อวานนี้ตอนที่เราคุยกันเรื่องนั้นนะเรารู้สึกอย่างเมื่อคุณพูดอย่างนั้นคุณทำอย่างนั้นฉันก็รู้สึกอย่างนี้มันก็คือเป็นการให้ข้อมูลให้เขาเข้าใจเรามากขึ้นเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาไม่รู้สึกตัวเขาเข้าข้างคิดเข้าข้างตัวเองมากแต่ถ้าเราพูดโดยไม่ได้ท้าทายไม่ได้ไปว่าเขาไม่ได้สั่งสอนเขาแต่เหมือนกับว่ารู้ไหมว่าเวลาพูดอย่างนี้รู้ไหมว่าฉันรู้สึกยังไงคือมันก็เป็นการแลกเปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนของเขาจะเลิกหรือไม่เลิกเรื่องของเขาแต่อย่างน้อยก็ให้เขาเข้าใจเราเพราะบางทีเราก็พูดว่าเราไม่พูดเราก็ไม่ให้เขาเสียใจไม่อะไรแต่ว่าไม่พูดแต่มันออกอย่างอื่นมันออกกิริยาท่าทางมันออกมันรั่วออกมาใช่ไหมไม่ได้ออกมาทางปากมันรั่วออกมามันก็พอกันฮะนั้นหากาลเทศะทั้งสองคนเนี่ยแบบใจปกติใจเย็นๆเวลารำคาญเวลาขับข้องใจอย่าเพิ่งพูดหาโอกาสบรรยากาศที่ดีเป็นกันเองแล้วก็ยกขึ้นมาได้พูดเฉพาะเรื่องอย่าไปพูดกว้างๆทั่วไปเรื่องนิสัยใจคอนะคือถ้าคนว่านิสัยเราเป็นนิสัยแบบนั้นนะแล้วมันก็เป็นธรรมชาติที่เราก็ต้องป้องกันตัวใช่ไหมเหมือนกับเขาจะต่อยเราก็จะต้องไปอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องพูดในลักษณะที่เขาไม่รู้สึกว่าเราคุกคามหรือว่าเราไปสั่งสอนไปว่ากล่าวเพราะว่าเขามีอัตตาของเขาก็แทนที่จะบอกว่าเขาไม่ควรจะมีอัตตาเขาก็ยอมรับว่าเขามีแต่เมื่อเขามีอัตตาอย่างนี้จะพูดยังไงเขาจึงจะรับฟังเราได้ yeah. Not always. That's reasonable, but not always. Some people who develop concentration without wisdom tend to develop a very strong mind, which can just suppress things very easily. And they tend to develop a kind of a habit which is very unwilling to deal with complexity or ambiguity or discomfort. They just use this power of their mind just to squash things. And long run, that doesn't work out so well. So sometimes, like really good concentration is not always as useful as not so good concentration. Like a lot of meditators, if you're on a retreat or you're doing something, and then maybe you just lose it a bit, and you go out and you chat to someone, or you lose your temper or something like this. And you come back and you start to meditate, and that whole meditation session is a complete write-off, Now, that sounds like bad news, but the good news is that if you sit and you say, what went on there? Oh, it's really true. If you don't take care of your speech and you don't take care of your conduct, then meditation is never going to develop very, very well. I've got to be really more careful how I behave around other people and how I speak. Whereas I say some people have this natural gift for samadhi, and they can act in very unkind kinds of ways, arrogant kind of way, and then they come and sit samadhi, and within a few minutes their mind is calm, and they never see the problem. Why should I bother about it? I can just make my mind calm wherever I want to. So
there's this kind of the ironies and complexities of spiritual life, that you begin to discover as you go along. And maybe the good is not so great, and the people who say I'm just a terrible meditator, actually, in the long run, they're learning more from what they need to really learn in life. But generally speaking, if someone has developed good samadhi, then they've been leading a wholesome life, and that they spend a lot of time looking at themselves and their mind, and they tend to be wiser than someone who's not at all introspective. So it's a reasonable kind of criteria, isn't it? Okay, I have an appointment with the abbot, so I shall maybe it'll be enough for this afternoon.